Phung kaham, jotono haino lamsok piro YouTube channel o. Hwnkhe ang tini hai tubuphaikha tiles sepamani video, tiles fitting khaimani nong bagwi video tubuphaikha. Naidi tiles bai khe fitting khlai. Puila sai kwma khe level khaina o pata bai khlaiwi. Suta rok nabai pore, level pipe rok nabai pore, chwng kona kona mosola bogwi, kona kona mili pai ulo mangkhe sota. Norok buching tongkhe ani first video thangwi naidi. Tiles sepamani kaham khe bebakno twino rwjak tongo. Norok ajak kaham khe swrwng manai, tamo ang oro khe sudu thepamani simi se phunuknai. Ko bai khe thepa naidi. Mokho gula, cement bai twi galukjak, patla sisi khe. Obo lukhlawi, rawi, tiles thepa naita. Takhuk tei bukhuk, norok jotoi se tiles thepamani swrwngna muchung tongsukhe, norok ani first video tongo naidi, tiles thepamani o jaga thangwi srai srai swrwngwi manai. Tai norok o video nai buchiya khe ani number bwjak tongo, norok ano contact khaidi. Ang srai srai khe norok jara je jaga buchiya, o jaga o ang nongno sawi rwnai je buchiya jaga. Wngkhai khlai atora bai khe tongwi bono. Atora khe o chini sorni atora bai ta nadi, sorni atora khe abo khe bainai, ang bagwi plastic ni atora nangnai. Eko naidi. Puila gula lukhlai rawi, he he ulo tei kisa gula rwi bono thepa uta. Hwnkhe nugwi mankha norok tiles bai khe the. Takhuk tei bukhuk, norok mo khe norokni nok rok tiles rok thepajaknai samung tong tong khe chwng bai kwrwngwi mano. Hwnkhe kona kisa ra nango gana, ang bagwi gana rana bagwi tiles mo kirigwi nakha. Ramani to ang nono phunugwi manglak tamo khe. Ang se ranai ba, ang camera chakri khlai maya, ang bagwi nongthai nakarma sano. Jora mankha phunuknai tiles ramani video ang. Ko thepamani bai gana ji jora rok. Mo khe gula lukhlaidi. Radi. Rabamani pore hai tei waisa gula lukhlai phita. Takhuk tei bukhuk, norok ani o channel o kwtal wng tongkha khai, ani channel norok subscribe khaina di, tamo khe o channel nong bagwi belai khe nangano. Tamo o jaga norok dali bidal samung rok swrwngwi manai. Tiles sepamani nok karwibo kubuni samung, electric wiring, pipe fitting, nok plaster khaimani, nok tangmani, nok colour khaimani, o hai samung rok norok swrwngwi manna bagwi norok samung rok o YouTube channel ni bisingtwi joto samung rok swrwngwi manano, ang bagwi norok o channel o kwtal tongkha subscribe khaina di ani channel o. Hwnkhe tini video aswk sinai, jotono hambai.